Saba şerifiñiz hayırlı olsun! Noyabrniñ yigirmisi, Qırım işğaliniñ 1362 künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Qırım birdemliginiñ faali Alimdar Belâlovnıñ maşinası çekip alındı, raatlıq künleri onı politsiya hadimleri toqtattı. Vesiqalarnı baqıp, maşina qıdırılğanını bildirgenler. Araba hırsızlanğan eken, onı ceza meydançığına aldılar. Faal açuvlandı, çünki dört kere maşina teşkerilgende bir problem yoq edi. Alimdar Belâlov bu adiseler oña qarşı basqı ile bağlı olğanını tüşüne. Onıñ fikirince, onı cemaat faaliyetinden vazgeçmege mecbur etecek olalar. Aman-aman eki afta evelsi Alimdar Belâlovnıñ evinde tintüv keçirilgen edi, onıñ cep telefonı çekip alındı, soñra ailesi evlerinden 3000 dollar ve 60 biñ grivna ğayıp olğanını aydınlattı. İşğalci aq qoruyıcılar Alimdar Belâlov Qırım birdemligi ile iş tutmamalı dep tenbiyelegen edi. Прекратить эту деятельность, хватит освещать. Мы за тобой не можем угнаться, то ты там, то ты здесь. Ну, короче, бла-бла-бла-бла-бла. И в конце концов они говорят, что если ты это не прекратишь, ты лишишься всего, что у тебя есть. Я связываю это непосредственно с сегодняшними событиями, потому что у меня с дома после посещения сотрудников ЦП пропала немаленькая сумма сбережений в размере там 3000 долларов и 60 тысяч рублей. Изъяли у меня, забрали телефон, тоже не дешевый, альхамдулилля. А сегодня забрали у меня машину. İşğal etilgen Qırımda keçirilgen tintüv ve yaqalavlarnen bağlı fikirlerni faaller aydınlatmaqta, Qırım birdemligi videolarnı Facebook saifesinde yerleştirmege başladı. Чтобы запугать этих ребят и запугать остальных людей, остальной народ, чтобы народ вообще молчал и ну, не поддерживал да, друг друга и были каждой стороне. Для этого делается это страшилище, чтобы таким методом напугать наш народ. Но, альхамдулилля, мы мусульмане, и наша религия говорит о том, что кто помогает своему брату в этой жизни, Аллах ему поможет в ахирате, иншаллах. Поэтому мы, как мусульмане, наша позиция должна быть ясная и точная, чтобы мы никогда не оставляли своих братьев в беде. Мусульманин – это тот человек, от которого никто не страдает. Также и наш народ. Никогда от нашего народа никто не страдал. И только мы несли справедливость, и всегда наша борьба была справедливой, и мы никогда не вели свою борьбу экстремистским путем или террористическим путем. Сегодня никакого доказательства не предъявляя, наших ребят сажают, в тюрьмах держат. Qırımtatarlarğa qarşı basqı Rusiye akimiyetiniñ halqara cinayetidir. Bunıñ kibi yazuvlı şiarlarnen Peterburgda bir kişilik piketler olıp keçti. Olar er aylıq Strategiya 18 aktsiyası çerçivesinde keçirildi. Bir yıldan ziyade faaller er aynıñ on sekizinde işğal etilgen yarımadada qırımtatarlarğa qarşı repressiyalarnıñ toqtatılmasını talap ete. Bu sefer faallerge provokatorlar ilişti, insanlarnı faallerniñ elindeki Ukraina bayrağı açuvlattı. Politsiya kelip yetişkence, itekleşip, piket iştirakçilerini aşalamağa ve qorqutmağa başladılar. Причем тут на Украине? Я спрашиваю, запрещенный флаг, что ли? Что значит, надо разрешение, чтобы разрешенный Да, флаг был? разрешение нужно, чтобы А вы знаете? Позорить Петербург. Флаг Украины надо убрать. Убрать флаг Украины, я говорю. Мы защищаем Российскую Федерацию от таких, как вы. От таких, как вы. Министр Морда криминальная. Ага. Oleg Sentsov aqqında ikâye etken levha seyircilerniñ sevgisini qazandı. Budapeştte insan aqları aqqında vesiqalı film festivalinde Esnas, Rusiye devleti Oleg Sentsovğa qarşı adlı film mukâfatqa nail oldı. Bu aqta Ukrainska pravda haber ete. Bahşış film prodüseri Maşa Gavrilovağa berildi. Levha bu sene aprel ayından berli Ukrainada kösterile. Ukrain rejissörı Oleg Sentsov 2014 senesi Qırımnıñ işğalci akimiyeti tarafından tutulğan edi. Onı terrorizmde qabaatlap 20 yılğa apske aldılar. Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonı ömür arqadaşı ve qızı Moskvanıñ Lefortovo SİZOsında ziyaret etecekler. Bunı advokatı Mark Feygin bildirdi. Ukrinform agentliginiñ mühbiri 2016 senesi sentâbrniñ. Otuzında Rusiyede yaqalanıp, casuslıqta qabaatlandı. Jurnalistke qarşı esnas soñuna kelmekte, Mark Feyginniñ tahminlerine köre, üküm pek sert ve adaletsiz olacaqtır, Roman Suşçenko 20 yılğa azatlıqtan marum etile bile. Завтра до мого підзахисного українського журналіста Романа Сущенка прилітають на побачення дружина з донькою напередодні суду, де йому збираються виписати 20 років за збір інформації про ймовірне вторгнення Росії в Україну влітку восени 16-го. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Efirni saba yayını devam ete, ATRden ayırılmañız.